Helo, Mrs Anthea Warrington dwi. Croeso i'r Gorad, adran anghenion dysgu ychwanegol a chymhysiad yma yn Ysgol Hughes. Rydyn nhw yn cefnogi pwy bynnag sydd ar y rhestr anghenion dysgu ychwanegol a hefyd yn gallu helpu efo adnabod anghenion dysgu ychwanegol os ydych yn bryderus am eich plentyn. Yma yn y Gorad, mae'n bosib i chi cael cefnogaeth ychwanegol hefo'ch llythrennedd a rhifedd yn Gymraeg a Saesneg. Rydym yn cynnig lle saff ar gyfer rhai sy'n gweld trosglwyddo o ysgol gynradd i'r uwchradd yn heriol. Mae'r Gorad yn ardal cyfnogol sy'n annog ac ein targed i helpu pawb cyrraedd eu potensial. Croeso i'r Gorad, plis dewch i fewn. So Mr Jones yw Agored dysgu fan hyn hefo ni yn y Gorad. Pwy sy'n gweithio efo chi yma heddiw? Prawn ma, mae gen i Oliver yn gweithio efo fi. Os dwi ddim yn gwybod lle i mynd, dwi'n dod i Gorad. Dyma Miss Sonia Jones. Miss Sonia Jones sydd yma i helpu chi efo'ch llythrennedd a'ch rhifedd. Pnawn da, heddiw mae gennym ni Daryl a William hefo ni. Dwi dod i Gorad i helpu fi darchan. Dwi'n mynd i Gorad i helpu fi dysgu sut i sgwennu. Yn fan hyn, mae gennym ni Miss Philippa Lennon. Miss Lennon yw ein mentor dysgu ni yn y Gorad. Gen ni Liam Smith a Noson Roberts. Dwi'n mynd i Gorad pan dwi'n yn rhywle ddistaw neu'n teimlo'n sal. Dwi'n mynd i'r Gorad pan dwi'n teimlo'n flin. Mae pob yn ffrind yn y Gorad. Ymweliad byr iawn o'r Gorad oedd hwn, ond gobeithio da chi wedi cael cyfle i weld sut allwn i'ch helpu chi'n fan hyn. Diolch yn fawr iawn.